Hola, bon dia a tots. Avui presentam les jornades d'ANEMMA, unes jornades tècniques que es duran a terme durant aquests propers 3 dies, els dies 22, 23 i 24, en el Palau de Congressos. M'acompanya en Juan Manuel García Navarro, que és el secretari tècnic d'ANEMMA, i ell vos explicarà una mica més en detall tot el que farem durant aquestes jornades. A mi m'agradaria destacar, el primer de tot, que és ANEMMA. ANEMMA és l'Associació Nacional d'Empreses Públiques de Medi Ambient, en el qual EMAIA és una de les empreses més grans, com hem explicat moltes vegades, probablement la segona de tot l'Estat, i, per tant, és un dels socis principals d'aquesta associació. I per nosaltres ha estat un verdader honor que ens permetin poder ser la seu d'aquestes 29 jornades tècniques de medi ambient. Unes jornades que, perquè ens faiguem una mica la idea de la magnitud que tenen, comptaran amb més de 400 tècnics de les 51 empreses que estan dins l'associació i que també ens acompanyaran 35 empreses proveïdores i col·laboradores que ens presentaran les diferents solucions que tenen i podran ser, a més, discutides i podran sentir una mica el que realment necessita el sector. Com deia, aquestes jornades es realitzaran en el Palau de Congressos, la inauguració serà demà i tindran diferents activitats que duraran fins al dijous. A elles, el dia de la inauguració, ens acompanyarà el Bal de Palma, José Ila, la vicepresidenta del Consell, la senyora Aurora Ribot, i el president d'ANEMMA, el senyor Jesús Diz Pérez. Una de les presències importants en aquestes jornades és la del senyor Bruno Blin, és el conseller delegat de Renault Trucks i vicepresident de Volvo, i farà presentacions i ens farà explicacions bastant importants d'una empresa de referència a dins tot el sector. Les jornades estan plenes de moltes activitats, però si voleu m'agradaria destacar una de les que més atractives que són la 5a edició del desafiament de conducció eficient i maniobrabilitat en vehicles recol·lectors de residus OptiWaste. Són, bàsicament, unes carreres, proves d'habilitat en vehicles recol·lectors, en el qual els conductors de totes les empreses que participen en aquest concurs demostren les seves capacitats a nivell de conducció. En el fons, el que vull és, sobretot, desitjar sort a tots els participants en aquestes proves. Molt bé, doncs, sense més, dono la paraula al senyor Juan Manuel García Navarro. Bien, buenos días a todos. En primer lugar, como no puede ser de otro modo, agradecer al Ayuntamiento de Palma de Mallorca y a su empresa EMAIA, a quien tenemos representada hoy por su presidente, don Ramón Perpillán, la ilusión y la disposición que han tenido en la organización de esta 29 edición de las jornadas técnicas de ANEMMA, que tendrán lugar en la ciudad de Palma de Mallorca, en su Palacio de Congresos, los días 22, 23 y 24 de noviembre. Contamos con un completo programa al que ya se ha hecho referencia el presidente, muy completo, en el que se van a abordar cuestiones de actualidad y sumo interés para nuestras empresas asociadas y socios colaboradores. Así, se van a exponer mesas redondas que tratarán sobre el nuevo marco normativo afecto al sector, la ley de residuos, el proyecto Real Decreto de envases y residuos de envase que entrará y se publicará a primeros del año 2023. Habrá ponencias relativas a economía circular, a movilidad sostenible, a energías alternativas, a el desarrollo y las relaciones de los recursos humanos en nuestras empresas asociadas,
al sistema de pago por generación. Se tratarán también aspectos relativos a la caracterización de residuos, a temas de buen gobierno corporativo en las empresas públicas de medio ambiente, a la reutilización de residuos. Asimismo, como también ha comentado el presidente de Malla, se celebra la 5ª edición del concurso OptiWaste Challenger, que reúne a los mejores conductores de vehículos recolectores de España, de las empresas públicas municipales de España, para designar al mejor conductor del sector de la recogida de residuos en el Estado. Cierto es que algún conductor de Malla ya lo ha ganado este concurso. No sé si incluso en 2 ocasiones. Bueno, recordar que también se celebrará la 11ª edición de los premios ANESMA. Son unos premios concebidos para reconocer la meritoria labor desarrollada por personas, tanto en la categoría Administración Empresa Pública como en el sector privado, en la gestión de residuos y en la limpieza viaria. Son unos premios que tienen bastante reconocimiento en el sector. Asimismo, aprovecharemos las jornadas para celebrar la Asamblea General Anual de ANESMA ya el jueves y tendremos ocasión de presentar el libro conmemorativo del 25 aniversario de la Constitución de ANESMA, que precisamente se celebra este año. En total, pues el evento contará con más de 400 asistentes. Se ha convertido en la cita anual más relevante del sector de la gestión de residuos y la limpieza viaria que se celebra en el Estado español. Y poco más me queda. Finalmente, agradecer de nuevo al Ayuntamiento de Palma, a Malla, a su presidente, la implicación y la dedicación que han tenido en la organización de esta jornada. Y, por supuesto, como no puede ser de otro modo, a Toni Benassar, que ha trabajado codo con codo con la Secretaría Técnica de ANESMA para la organización de esta jornada. Muchas gracias.